Namo Buddhaya. Sije binne icche September 8 tarik, roibacche dinot amar Buddhist Women Association Horina Bili, ei amar Buddho Mohila Samiti une punno hameyon. Manujor judi ekko bhante sromon agon, sigunore pindo dan dibatte ama bej gurinei Buddho Mohila Samiti une tara argani gocchon. Ei amar Malusurittun denei Lokkisuruttuno ekdin tara bhag loyon pindo dan dibatte. Se loge loge icche 8 tarigot Septemberot je Malusuri sub village Debasora Boronti adamot ekkan mondir age, hiyong age, tarayo Buddhist Mohila Samiti gune bhikkhu songhore pindo dan dibatte pang gocchon. Icche ami Malusurittun tinen gari 207 loi bhante sromon bhikkhu songho dayok dayika sidu ejal don de. Te ajiri hujiye tara bhikkhu songhore pindo dan dilak. Se loge aro ekkan somar bodiye Seba Committee toppettun Buddho puja loge ostrosa dan, Buddho murti dan, ajar batte dan dinedi icche tara biret ekkan program gocchon. Te se programo hujiri batta janibatte Debasora Boronti adamo Bicchokole Buddho Vihar Buddho Mohila Samiti President-e dol dol dhormo hoda, sikke hoda, somajor hoda, Buddho somajor unnoti hoda, tar pore jador ekkan unnoyon, dhormo unnoyon hoda tuli docche. Te begottun mui siyen ta hodani gom lakke, gom peyong. Te amattun iyen bekkunottun sigana usit. Te ei amar Horina Bilebo jedokko ma bon agon, te tara ebojor biret ekkan mane punno hamibar jug utte. Te bhikkhu songhore pindo dan dinedi, te er agedi judi pindo dan di theleyo, te sedok hono bhikkhu songhore di no pan, hoito di ekjon bhantere di peyon pindo dan. Ei bojor olode ekkore puro bhikkhu songhore di padon, sromono agon se loge. Te bekkunor ajiri ujigi pindo dan dedon, punno bagi lodon. Ei pindo danor phole se loge ecche Seba Committee Buddho puja, Buddho murti dan, ostrosa dan, tarpor ajar batti dan dinedi se loge Buddho Mohila Samiti toppettun Debasora mondirot hiyongotte bhante dagi joro hebatte fridge ekko dan gocchon, se loge ecche tara pani dallon. Senotte ei punnogan jene tara jonmo jonmantor nirban no jana song, debo hulo jele debo sompotti, manobo hule ele manob sompotti, Brahmo hulo jele Brahmo sompotti penei ei punnogan nirban no jana song tara ei punnogan bhog gorok. Ar bibode abode ei punnogan tara sob somoi hiya saba dokke thenei bibode abode rokke gorok. Iyan Gozen Buddhottun mui tobona guri dongor. Jene tara ei punnogan aro manje denedi tara sadhubad lonei, sadhubad denei aro punno hami pattok, ei tobona thelo. Te amar ecche ei video bo iyot thum guri dongor, ama Mahabodhi Society ei YouTube channel-ottun. Ar jara tumi ei video bo so parle mane ama channel-o ekkana subscribe goccho. Ar jara subscribe guri agon, tarare ami ektal pattotturu janei, hojpana janei, ar manjoriyo seba diyo, ek na mani share goccho, jene ei sujukkan, ei dokke mani iye somaj, iye, jene aro Mohila Samitittun request olangke ecche.